everyone. Let's learn about animals in Arabic. We're using ArabicRoad.com, which is a free language learning platform that I created for myself and others to learn Arabic. So today we're going to be focusing on the animals module. Let's get started. قطة Cat, قطة كلب dog, كلب طائر bird, طائر سمك fish, سمك حصان horse, حصان خروف sheep, خروف ماعز goat, ماعز دجاجة chicken, دجاجة بطة duck, بطة أسد lion, أسد نمر tiger, نمر فيل elephant, فيل دب bear, دب زرافة giraffe, زرافة حمار وحشي zebra, حمار وحشي قرد monkey, قرد خنزير pig, خنزير حمار donkey, حمار قرش shark, قرش حوت whale, حوت سلحفاة turtle, سلحفاة نحلة bee, نحلة عنكبوت spider, عنكبوت ذبابة fly, ذبابة دودة worm. دودة قطة And that's it. If you want to review these animals or more, check out ArabicRoad.com. There's also a quiz that you can take for free to check your comprehension. Do you know the animals in Arabic? Have fun. Good luck.